Манна элбэх эмтээх от көстөр, тимин да көстөр, бу мышиный горошек да көстөр. Наһаа үчүгэй от бу эмиэ ордук ньиэрбэ ыарыытыгар уонна били эпилепсиялаах иһин дьоҥҥо туһаныллар оттор буолаллар. Ити курдук уонна Бу дөлүһүөн сэбирдэҕэ сибэккитэ астыйа да, хайыы да илигинэ сэбирдэҕин үргүөхтээхпит, онтон сибэккитин үргүөхтээхпит, онтон аһын үргүөхтээхпит, онтон угун үргүөхтээхпит, онтон силиһин үргүөхтээхпит. Силистэри буоллаҕына күһүн наар үргүүгүн, күһүн. Хаһан баҕара ардах түстүн, туох буоллун, ардах кэнниттэн өссө үчүгэй. Уһун ардахха өссө үчүгэй. Били сир кырсын кыайбат дьоҥҥо кэм сир кырса кэбириир. Инньэ гынан буоллаҕына ыларга эҥин кэм туохтуур чэпчэки соҕус буолар. Туох битэмиин тиийбэтигэр, киһи мөлтөөн-ахсаан хааларыгар, өр ыалдьыбыт дьоҥҥо барытыгар туһалаах. Иһин ыарыйда дөлүһүөн силиһэ просто үчүгэй, уга да үчүгэй, сэбирдэҕэ да үчүгэй, аһа да үчүгэй, барыта үчүгэй. Уонна киһини киһиэхэ эньиэргийэ биэрэр, эньиэргийэтин чөлүгэр түһэрэр киһини, чөлүгэр түһэрэр. Кыстыыр боруу от диэн баар биһиэхэ. Кыстыыр боруу от. Ол буоллаҕына көрөргө сүрдээх боростуой. Биир остуолбугунан уһун баҕайытык үүнэр от. Бу биһи кэнники булан туттабыт. Просто маннык бу буоллаҕына нууччалыыта хвощ зимующий диэн Хвощ зимующий. Оттон луговой хвощ буоллаҕына арбаҕар буолар. Сэбирдэҕэ суох эрээри наһаа туһалаах. Киһи ордук эр дьоннорго туһалаах. Ити простатит диэн ыарыыларыгар кыайан ииктээбэт, сотору-сотору хабаҕырар, хаанынан ииктиир мочеточнига барыта баспылайдаммыт ыарыыламмыт туохтар дьоннорго улахан туһалаах хаанын тохтотоллоругар, арыы ииктиир буолалларыгар эҥин көмөлөөх ииктэрэ кэм кэлэр буолар. Маннык оту иһэ сырыттахтан туох да куһаҕана суоҕа, инньэ гынан туттуохха элбэх киһи билигин эрэйдэнэр буолуохтаах, аны туттуохтарын наада итинник оту буланнар. Сөп.